partais à la montagne. Neige blanche, ciel gris, feuilles qui tombent. Les gens l'éblouissaient, il était heureux, circulait devant moi. Je le regarde, enfant qui jouait à la marelle. Arrivé, je m'intéresse à eux, à leur attitude. J'imagine en haut de cette montagne. Il s'amusa. Cette jeune femme, brune, le visage et les pensées sombres. Avec sa sœur qui, elle, n'avait pas à les cacher par sa chevelure abondante. Qu'a-t-elle au moral ? À jouer, elle voulait rentrer, vivre. Elle a l'air si paisible, mais pourtant, elle veut retrouver son chat et ses jouets. Le frère, ses pensées sont si sombres. Ces deux garçons, qui ressemblent étrangement, mais pas physiquement, lançaient des boules de neige partout. Un porte une chevelure rousse et l'autre noire. Un est petit et l'autre grand. Mais pourtant, le père et la mère les regardaient. Depuis, leurs rires se coordonnent parfaitement. De leurs beaux chalets en bois, plantés sur le fond, ils donnent l'impression d'être en haut de la montagne. Ils régnaient ailleurs, sur une autre planète que la nôtre. Froid glacial, avec un vent hivernal. Tous ces gens qui respirent la vie. Le soir venu, la raclette était prête. Qui rit, pleure, crie, murmure, parle. Enfants à table et les parents de même souffle. Dansent, chantent, et moi je les regarde. Et je suis morte, je suis un fantôme.
arabique qui est chaude. La terre est chaude, il y a le feu. Le feu montre la violence de la terre. Les terres cultivables, nous cultivons l'amour. L'amour est un sentiment qui détruit. Il enfonce des portes ouvertes. Les portes ouvertes de l'enfer. L'enfer est sur terre. La terre du monde.